Павелдың Коринфтагы имандаштарга язган беренче хаты. 13-нче бүлек. Кешеләрнең һәм фәрештәләрнең телдәрендә һөйләшеп тә, мөхәббәтем юк икән, ул сакта мин нибары бакыр һавыт зыңлавы яки яңгырап торган тәрилкәләр сыңы. Пәйгамбәрлек һәләтем булһа ла, барлык серләрне һәм һәр төрле гыйлемде белһәм дә, тауҙар күсерерлек иманым булһа ла, мөхәббәтем юк икән, мин бер ни дә түгел. Бөтен мөлкәтемде ярлыларга өләшеп, мактану өсөн тәнемде үлемгә тапшырһам да, мөхәббәтем юк икән, миңә бынан бер ниндәй дә файда булмаҫ. Мөхәббәт түҙемле, шәфҡәтле, мөхәббәт көнләшмәй, маһаймай, һауаланмай. Мөхәббәт әҙәпһеҙ ҡыланмай, үҙенә файда эҙләмәй, ярһымай, яуызлыҡ тотмай. Мөхәббәт ғәҙелһеҙлеккә һөйөнмәй, хәҡиҡәткә шатлана. Ул бөтөнөһөнә лә түҙә, бөтөн нәмәгә ышана, һәр саҡ өмөтләнә һәм сабыр итә. Пәйғәмбәрлек итеүҙәр туҡтар, бүтән төрлө телдәр тыныр, белем юҡҡа сығыр, әммә мөхәббәт бер ваҡытта ла һүрелмәҫ. Беҙҙең белемебеҙ ҙә, пәйғәмбәрлек итеүебеҙ ҙә өлөшләтә генә. Камиллыҡ килеү менән был өлөшләтә булған нәмәләр әһәмиәтен юғалтасаҡ. Мин бәләкәс сағымда балаларса һөйләнем, балаларса уйланым, балаларса фекер йөрөттөм. Ә инде ир ҡорона ингәс, сабыйҙарса эшләүҙән туҡтаным. Әле беҙгә һәммәһе лә көҙгөләге серле һүрәттәге кеүек күренә. Ваҡыты еткәс иһә, йөҙгә йөҙ күрәсәкбеҙ. Минең белемем әлегә өлөшләтә. Үҙ мәлендә иһә, Алла мине тулыһынса белгән кеүек, мин дә тулы беләсәкмен. Бына һәр ваҡыт буласаҡ 3 нәмә: иман, өмөт һәм мөхәббәт. Улар араһында мөхәббәт иң бөйөгө.